Kuro kalau tudakku. Dadah. Kan jauh coba, weh, weh, harus coba nak. Aja mau syuting aja itu kan. Ikut baju. Ate ya, ate. Apa sapa ki? Apa yang dipari? Kan lupa ya, agak. Aja nih. Aja nih. Ate, pura-pura pakai barang ngalam foto. Jangan apa kalau udah kasih ini. Ya itu di sana saja saya orang udah nak mulai jeli mata roh ya, ge. Jangan itu. Aku tuh turang di Paris pikiran jauh main.